Nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga dugang, alas 12:05. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Webes Pungunyan, petsa 27 sa bulan ka Pebrero 2025. Inambaret alas 12 asin kami ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolod. Ako man po si Mardela Daing Iba. Enot sa headlines na ito yung dalakulang mga bareta ngunyan sa lado lokal. Propestong ordinansa na mataunin college scholarship sa mga college students sa Legazpi. Nakasalang na sa sangguniang panglungsod kan Legazpi. Nagkapirang tinampo sa Daraga Albay para mientras na isasarado at siya na hapon asin sa aga para sa Kagsawa Regional Street Dance Competition. Inspeksyon asin groundbreaking ng mga substations asin super health center sa Albay. Pinanginutan na ako Bicol Party List Representative Ilis Saldico. Duwang magkasiblag na road crash sa Kamalig asin Ginubata nangyari kasubagong aga. Sa bareta niya sa lado nasyonal headlines, DILG kinumpirmar na pinutulan ng Guramoy ang estudyanteng nakidnap sa Tagig. Driver kan aki na ko ang gadan sa Bulacan. PNP naninduga na daing ransom na itinao sa mga nagdukot sa estudyante. Armed Forces of the Philippines nagpatanid sa mga naghahanap ng trabaho na maging maingat sa peking offer ka mga dayuhan na posibleng imbolto sa operasyon nin pangi-espiya. COMELEC nakatalaan na magkondukta nin panibagong voter registration nationwide sa Hulyo o Agosto. Sa ibang nasyon, gadan sa pagbagsak kan eroplano ng militar sa Sudan uminabot na sa 46. Baretang Sports, TNT Tropang Giga gana na sa first game kan best of 7 sa PBA 49 Season Commissioner's Cup. Yan ang headlines. Mula sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nakasalang na sa sangguniang panglungsod kan Legazpi ang sarong ordinansa na ipigbusol ni Konsehal Joseph Philip Lee na mataunin scholarship sa mga Legazpenyong estudyante sa kolehiyo. Sigong kay Lee, nakapalaman sa nasabing propestong ordinansa ang 50 slot para sa mga estudyante kung sain, kaibanan sa mga kwalifikasyon iyo ang residente kan syudad, may average na 85% pa'y taas sa sinhalis sa tios na pamilya. Ang mga aplikante ipapairarom sa magaganig ng evaluasyon kan Legazpi City School Board na kumpuesto kan alkalde bilang chairman asin ang mga membros kini iyo ang Committee on Education kang konseho. Ang mga magiging benepisyaryo kan nasambit na lakdang magkakaresibi ng 5,000 pesos na tabang kada semestre. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Super, ang shot ng tropa. Para mientras na isasarado at siya na alas 3 nin hapon, sagkod alauna nin maaga sa aga, Pebrero 28, ang mga tinampo na sakop kan Duterte Highway Busay, Duterte Highway Binitayan, asin Binitayan Junction, bilang preparasyon para sa Kagsawa Regional Street Dance Competition. Sa pakikipaghuron kan DCGB News, kay retired Police Lieutenant Colonel asin Daraga PSO Chief Gilbert Otivar. Kaibahan man sa isasarado poon alas 11 nin aga, sagkod alas 12 nin maaga, an ampangan kan munisipyo kan Daraga, kung sa indigdian assembly area kan anom na mga munisipyo na mapartisipar sa kompetisyon. Kaibahan pa an Regidor Street, sagkod sa Duterte Highway. Dahilan kaini, inabisuhan ni Otivar ang mga motorista na maghanap nin mga alternatibong ruta para maibitaran ang medyo magabat na bulos kan trapiko. Ipapautob maninda
ang two-way traffic scheme sa kahalabaan kan Rizal Street poon alas 10 nin aga sa aga Pebrero 28. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Pinanginutan niya Bicol Party List Representative Elizaldico ang inspeksyon asin groundbreaking kan manlalay na proyekto sa probinsya kan Albay ngunya na aldaw. Kaibanan sa mga binisita kang kongresista ang nagkapadagos na konstruksyon kan Albay Police Provincial Office Grandstand asin mess hall sa compound kan Albay PPO sa barangay Santa Cruz, Ligao City. Sa pagbisita kay ni personal siyang pinasalamatan ni Albay Police Provincial Office Director Police Colonel Julius Añonuevo sa pagsasabing dakulang tabang ang mga pasilidad nini kada bes na may dakulang pagtiripon digdi. Formal naman na ginibo ang groundbreaking kan Ligao Substation sa barangay Dunao, Ligao City kung saan halis sa 10 MVA magiging 220 MVA na sa mensahe ni ko sa aktibidad. Sinabi kay ni na dakula ang kaugmahan niya na formal ng marealisar ang nasabing plano asin maalukaran ni magaganingong fondo. Sigong kay ko halos na o kaya haloy na sindang nagkaoro ni Aleco General Manager Wilfredo Buxit may kinaraman sa estado kang kuryente sa probinsya kung saan nagbutuan sa oro na posibleng ang solusyon asin mabawasan ng brownout iyong pagkakaigo ng kanya-kanyang substations sa mga munisipyo asin syudad. At tindiran man kang kongresista ang groundbreaking kan super health centers sa barangay Hiluluan, Kamaligalbay asin Baskaran, Daragalbay. Kasabay ang groundbreaking man kan Kulyat substation 120 MVA sa barangay Kulyat, Daragalbay asin ang groundbreaking kan meetings, incentives, conferences for education and sports building sa Tinago, Kamaligalbay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inamagad. Wara man ni nakulugan sa duwang magkasiblag na road crash na nangyari sa barangay Salugan kan Kamalig asin barangay Banaw kan Ginubatan Albay kasubagong aga. Eno ta nangyari an pagtagilid kan sarong 10-wheeler truck na may karganin baybay sa Kamalig. Sa pagkikipaghuron kan DCGB News, sa driver kaini hali siya sa barangay Anuling kan munisipyo kan mawa ran ininin preno o mawa ranin preno ang bihikulo na sa iyang pigmamaneho kung kaya inabisuhan niya ang mga bihikulong nasa inutan asin kasabay na magilid ang makusog na pagbubusina. Ligtas man siya asin an sa iyang kaibahan na painante. Nagresulta manin gabat o nin magabat na bulos kan trapiko ang road crash, imbuelto ang sarong truck asin sarong kotse na sangunyan padagos na pigi-imbestigaran kan mga kapulisan sa munisipyo. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Atid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Dakulang kaputan kan Albay. O kaya kay Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo kung kadakol na mga intersection sa Riles kan tren sa 3rd Distrito kan Albay ang binugtakan ni mga barikada asin ipinagsarado kan Philippine National Railways o PNR kay ba nadigdi ang Sitio Greenfield, Barangay Gilid asin Tuburan sa Ligao City asin sa Barangay Agos, Matacon asin Apad sa Pulangi Albay. Enot naman na nagpadara ng surat sa PNR ang lokal na gobyerno kan Ligao City para agado na konsiderar ang nabuksan giraray ang nasabing mga intersection para sa mga kumbinyansya kan publiko lalo na sa mga estudyante. Katakod kaya ni nakatalaan man na mag-apod si Cabredo sa kongresista kan probinsya kan Camarines Sur para maghapot kung may siring man kayaning sitwasyon sa saindang mga lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Matra yung pong naisalbar kan mga personahes kan Bureau of Fire Protection Legazpi asin Mayon Special Rescue Force an Cruise Shift B an sarong lalaki na nagbalo na mag-suicide sa Barangay Buraguis, Legazpi City kasuhapon. Sa informasyon na itinao sa DCGB News ni BFP Legazpi Deputy Fire Marshal asin Public Information Office Senior Fire Officer 4 Gary Santander, nangyari ang insidente poco mas o menos alas 11:29 minuto
didto. Kasuhapon, imbuelto ang 30 anyos na lalaki na nagsakat sa atopnin sarong harong. Naging makaskas naman ang pagresponde kan mga personahes kan nasabing istasyon asin salbado man na naibaba ang nasabing persona. DCGB on assignment. On assignment si Jimmy na salita na sa linya. Chief Jim, please come in. Yes, mga tugang yung kita ko niya nadigdi sa barangay Tinago sa Banoan kan Kamalig para sa groundbreaking ceremony para sa ikukonstruir na MICES o Meeting Incentives Conferences for Education and Sports Building. Yaon ngunyan digdi nag-arabot na sara kung Joey, kung Salde ko, sara Mayor kan Kamalig, iba pa na mga pinapuluid sa Yaraon digdi sara Sir Art Gomez and iba pa na mga participantes kan grupo para sa gigibuhon na groundbreaking ceremony sa dakulang proyektong ining ilalansar digdi sin mahiling pagabot kan mga aldaw sa Banoan kan Kamalig. Yaon ini para sa karaman kan mga tagantabay niya to, kung pasasakat ka digdi sa Mount Kituinan, yaon ini sa tuong parte may pulo digding halangkaw tinapyas and pantay na sa ibabaw an portion kay ni and digdi ititindog ini sa mga maabot na alaw and yaon na digdi an perspective o drawing kan nasabing struktura na mangyari sa mga maabot na aldaw. And sa ngunyan yaw digdi sa may tangod mismo kan perspective papa-picture si Congressman Joey Salceda kan Segundo Distrito kan Albay. Presente man digdi an mga barangay captains different barangays kan Banoanin Kamalig. And aram ko paragal-pagal na nita kasbago pang-aga ang aktibidad okasyon na grupo ali duman sa Ligaw and sa mga oras na ni yaw na digdi sa barangay Tinago sa Kamalig. Hali pa sa naini manduman sa barangay Iluluan sa Kamalig tayawn so itindog man na Super Health Center tapos ini natural funded o nakonsideran pondo sa pagikaning ako Bicol through Congressman Sal Dicot, siya sa dati bagang Chairman Committee on APRO and Committee on Ways and Means Man, ining si Congressman Joey Salceda. Kung kaya sabay-sabay sinda sa bisita asin sa seremonya na sasagibo sa mga oras na ni. And afterwards, sa digdi sa Kamalig, may press con duman sa taas lunch, tapos press con, then afterward, pasiring na ini dyan sa Banoan Candaraga na naman. So yan tabi, Director Mar and Jasmine, sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita with the boy and Joshua, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Chief Jim. Masin sa tropa. Sa nagbigyatong mga barentang lokal, may natatada pang 200 na slots sa nagpapadagos na passport on wheels kan Department of Foreign Affairs o DFA Bicol sa siyudad kan Tabaco. Ini ang pinag-anunsyo kan lokal na gobyerno kan Tabaco City kung kaya nangapudan sinda sa mga residentes kan siyudad asin pagtaranin mga munisipyo na aprobitsaran ang nasabing serbisyo asin dahil nakaipuhan pang magpasiring pa sa siyudad kan Legazpi para magproseso kan mga dokumentos ang aktibidad na pinunan kan Pebrero 1 madurar sa Marso 15 kung saan may nakalukar na 1,000 na slots para sa primer distrito kan Albay. Mawawaaranin supply nin kuryente ang gabos na mga lugar na sakop kan Washington asin Bitano substations. Poon alas 6 nin aga sagkod alas 6 nin hapon sa Sabado, Marso 1, 2025. Ini ang pinag-anunsyo kan Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO sa paagi kan sa indang official Facebook page kung saan magkakaigwanin reconductoring sa Daragato Sagpon 69 kV line kasabay ang pagbalyonin poste sa munisipyo Candaraga, pagkakaigwanin line clearing sa Washington Feeder 3, pagsalidanin fuse as in disconnection switch sa Bitano substation. Sigon sa kooperatiba, tulos man na ibabalik ang supply ng kuryente sa mga apektadong lugar oras na matapos ang nasabing mga aktibidad.
Mientras tanto, 99 mga Local Peace and Order Council o POC sa Bicol Region ang nakakuha nin high performance rating sa 2024 POC Performance Audit kan Department of the Interior and Local Government o DILG. Ini ang anunsyo kan DILG Bicol kung sa indang sinabi na ang evaluasyon pigbase sa mga esforsos kini na mamantinir ang public safety, pagsimbag sa crime prevention, disaster management asin ang kaligtasan kan komunidad. Kaibanan sa mga nakapasar ang Regional Peace and Order Council 5, Gobyerno Provincial kan Albay, Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Sorsogon, asin Naga City. Mientras na ang mga component cities naman iyon Iriga City, Legazpi, Ligao, Masbate, Sorsogon, asin Tabaco City. Sa probinsya kan Albay, 13 mga munisipyo nakakuha din high performance audit, 12 sa Cam Norte, 21 sa Cam Sur, 10 sa Catanduanes, 16 sa Masbate, asin 14 sa Sorsogon. Sigon sa DILG Bicol, ang annual assessment para sa Local Peace and Order Council ang nagkapailing ng importanteng papel ka mga lokal na institusyon para sa pagrealisar sa katrangkilohan sa nasyon lalo na sa mga rehiyon. Dain na nakapalagpa ang sarong 34 anyos na lalaki na residente kan Barangay San Roque, Legazpi City, makalihis na mismong ang biktima niyang driver o biniktima niyang driver ang nagdakop sa iya dahil sa pagbalo niyang tabagon ang mga barya asin kwarta na nasa pampasaherong jeep, sigon sa impormasyon o investigasyon kan Legazpi City Police Station, alas 10:30 nin aga kasuhapon, kan ipinarada kan driver an sa iyang pigpapasadang jeep sa kahalabaan kan Barangay Kabangan, kan nasa lisihan asin puwersahan na kinuha kaini an kwarta na minakantidad 2,000 pesos. Makalihis kaini tulos man na nagdulag ang suspect dahilan para bukudon ini kan biktima asin matrayumpong madakop. Tulos man ini naghagad din asistensya sa mga kapulisan asin naberipikar na legal ang pagdakop digdi asin dinara sa hepatura para sa nga tanamanin magkakanigong kasong theft. Sigon sa hepatura, ang suspect ang dati naman na pabalik-balik sa kulungan dahil sa parehong kaso. Alas 12:22 ang oras, primerong parte po yan kasi ang mga bareta alas 12 bareta sa lado lokal. Ang bareta sa lado nasyonal, ibang nasyon, sports sa siniba pa, makalis lamang po kayo. Ano tamis kidi kalidad magian sa bulsa ang bulong kan RightMed? Gusto kaya kan RightMed na marahay ka mo? Nganin makahiro, makatrabaho ka mo. Gusto kan RightMed na marahay ka mo? Magugma, makiayo din gusto sa buhay, para sa pamilya, para sa bayan. Ano tahanan ka wan kalidad, pero magian sa bulsa ang RightMed? Dahil gusto namin na gumaling kayo. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Smile always! Guys! Bakit ang sarap mag-shot ng Red Horse Super? Kasi bawat shot, kasama ang tropa. Ay, kaya pala ubos ka agad. Red Horse Super! Oh, tol! Daan-daan lang. Baka pati boses mo tangayin ng sipa. Red Horse Super ang shot ng tropa. Pinalakas na tropa, pinasuper na Red Horse. Drink responsibly. Ayain ang tropa at subukan ang Red Horse Super. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa mga bareta nato sa lado nasyonal,
Kinumpirmar ng Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla na pinutulaning guramoy ang estudyanteng kinidnap sa sarong high-end private school sa Bonifacio Global City sa Taguig. Sa Malacanang press briefing, inistorya kan opisyal ang nangyaring kidnapping asin sigong kay Remulla kan Pebrero 20 alas 3:45 nin hapon kan pag-report kan magulang na dahi pa nakakauli ang sa indang aki maski tapos ng klase kay ni nin alas 2 nin hapon. Sagod na Pebrero 21 na ang gadan ang driver kan aki sa San Rafael, Bulacan. Nahiling sa lundadan kay ni ang mga ebidensyang ginamit ka mga otoridad o kaya ka mga suspect para masusog ka mga otoridad kung hay ng sindikato kaibanan ng aki sa Parañaque City. Nagtutubod si Remulla na dahin gibong bitbiton ka mga suspetsado ang mga ginamit ninda sa kidnapping operation dahil haranina sa sainda mga otoridad kaya napirita ng iwalat ini sa lunadan kung sa ina kung gadan ang driver kan aki ka masusog ang kinamumugtukan ka mga suspetsado sa gilibong follow-up operations na taranta na ang mga ini kaya dahin na naghagad in ransom susog ang lunadan ka mga suspect asin ang aki na nahiling na sana na nakatindog sa tahaw kan tinampo na may bendaan kamot sa sarong lugar sa Parañaque. Patunay ini kang primerong ipinailing na video sa mga magurang na pinutulan inining gigis na guramoy sa tuong kamot. Sinabi na Remulla na mas pinili ka mga otoridad na kwaon ang aki imbis na lapagon ang lunadan kan sindikato na nakadulag. Tinauwanin doon kan Philippine National Police o PNP na daing itinaong ransom sa mga nagdukot sa estudyanteng kinidnap na nag-ieskwela sa sarong high-end private school sa Bonifacio Global City, BGC, sa Taguig. Sigon kay PNP Public Information Officer o PIO Chief Police Colonel Randolph Tuanyo, kan enot may demand na kwarta ang abductors pero dai ini kayang itao kan mga magurang kan aki. Paliwanag ni Tuanyo na na-pressure ang mga kidnappers kaya napirita na buhian ang aki dahilan sa technical lead na sinundan kan PNP Anti-Kidnapping Group as in human intelligence kan mga otoridad. Pigaadalan kan ang motibo kan pulisya ang pagkakaimbwelto kan ama kan biktima sa operasyon kan illegal na Philippine Offshore Gaming Operators o POGO sa nasyon. Sa katakot na bereta may kinaraman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO ang mga insidente ng kidnapping sa nasyon. Iyan ang pinahayag ni Department of the Interior and Local Government o DILG Secretary John Vic Remulla sa press briefing sa Malacanang matapos ang meeting kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigong kay Remulla, may duda sinda na ang nailigtas na aking biktima ng kidnapping halis sa pamilya na dating nag-ooperate sa POGO. Ang sindikato na nag-ooperate as in kidnapping iyo ang mga dating operator ng POGO gamit ang sendang mga bodyguards na mga absence without official leave o AWOL sa Armed Forces of the Philippines o AFP as in Philippine National Police o PNP. Base sa record ng PNP, may 8 kaso ng kidnapping na nangyari po ng Enero sa Pebrero as in 5 sa mga ini naresolbiran na kan mga otoridad as in napalibre na ang mga biktima. Sinabi ni Remulla na padagos ang investigasyon kan tulong kidnapping cases as in siguro na marumpag ang gabos na kidnap for ransom group sa lalong madaling panahon. Ipinahayag kan Commission on Elections o COMELEC na nakatalaan na magkondukta ang ahensya nin panibagong voter registration sa bilog na nasyon sa Hulyo o Agosto matapos ang Mayo 12 na pirilian. Sigon kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia, na madurar ang voter registration in 10 aldaw. Pigkakarkulong na sa 1 milyon, sagod 1.2 milyon ang piglalaoman na bagong botante na maparehistro bago ang barangay as in sangguniang kabataan elections sa Disyembre. Magigirumduman na ginibo ang ultimong voter registration poon Pebrero 12, sagod Septyembre 2024 kung saan uminabot sa sobra 68 milyon ang totalmenteng rehistradong botante para sa nagraraning eleksyon. Nagbatanid ang Armed Forces of the Philippines o AFP sa mga naghahanap ng trabaho na maging maingat sa mga peking tangro na trabaho halis sa mga dayuhan na posibleng imbolto sa spying operations o pangi-espiya. Hinagad ni AFP spokesperson Colonel Francel Margaret Padilla sa mga aplikante na maging marikmat sa saindang paghanap ng trabaho. Ini matapos maaresto o madakop ang tulong Pilipino na naka-hire bilang mga driver kan duwang pitutubudan na Chinese national. Hinagad niya sa publiko
grupo na i-report tulos sa mga otoridad kung may naobserbaran na makadudang aktibidad kan mga ibang entities sa komunidad. Pinahimutikan kan Department of National Defense o DND ang Clamar na may kinaaraman sa data breach kan weekend. Sa sarong statement, piglinaw ni DND spokesperson Assistant Secretary Arsenio Andolong na suhay sa napabareta na daing namomonitor ang DND na anuman na data breach kan weekend. Mantinido man na secure asin nagaganaan sa indang sistema. Dahil man nagtaonin kadagdagan pang detalye ang opisyal dahil sa security reasons. Apisar kay ni nagpautob na ang ahensya kaibaan ang Armed Forces of the Philippines nin cybersecurity measures para maiwasan na mangyari giraray ang nasabing insidente. Magigirumduman na nainot nang inireport kan Cybersecurity Advocacy Group na Deep Web Connect na nakompromiso sa pigsasabing cybersecurity breach ang network kan Philippine Army o PA na nag-expose sa mga sensitibong mga personal as in operational data kan military personnel nagkapirangal daw kasunod kan pag-atake sa sistema kan Philippine Navy. Namidbit ang nasabing grupo na Philippine Exodus Security na nasa likod kan cyber attack. Enot naman na kinumpirmar kan PA ang pagbalo na illegal na i-access o laugon an sa indang network alagad bako ini hacking incident. Siniguro man ni Army spokesperson Colonel Louis De Maala nga daing na kompromisong mga dokumento o confidential data hali sa pigsasabing data breach. Sa bareta niya sa ibang nasyon, puminakol na sa 46 katawa numero ka mga nagadaan sa pagbagsak ang military plane kan Sudan. Sigun sa Sudanese military, nakaibanan sa mga nagadaan ang mga babae asin aki na pinakonsiderar na pinakang malala na plane crashes na sa Northeastern African nation sa laog nin 2 dekada. Ang Antonov aircraft buminagsak sa matawang lugar sa Omdurman na ikinalugad nin 10 katawo asin enot na inireport na iguang 19 nagadaan hali sa Wadi Said na airbase sa North Omdurman. Ang aeroplano kanini buminagsak sa residential area. Kaibanan sa mga nagadaan, iyo ang mga haralangkaw na military officials kan Sudan. Mantang padagos ang pigigibang investigasyon ka mga otoridad may kinaraman sa insidente. Mientras na sa update, may kinaraman sa sitwasyon kan salud kan Santo Papa. Nasa establing kondisyon ang Santo Papa asin nawara na ang pingumati kanisa sa iyang kidney. Baretang Sports, nalusutan kan TNT Tropang Giga ang rain or shine sa score na 88-84 para makuha ang primerong pagana sa Best of 7 PBA Season 49 Commissioner's Cup. Nangenot sa pagana kan TNT si Jason Castro na nagrehistro nin 24 puntos mantang igwang 23 na puntos si import Ronde Hollis Jefferson asin 22 na puntos naman si Calvin Oftana sa kawat na ginibo sa Araneta Coliseum. Puon sa primerong quarter dai na nakadistansya ang TNT kung sain pinirit kan rain or shine na mapadakol ang advantage. Sinabi man ni TNT coach Chot Reyes na naging maluya ang shooting ni Ronde kaya nagpasalamat siya na nagsalida si Castro para mawara ang atensyon kan rain or shine sa depensa. Sa sapuyang bareta sa siyensya, sin teknolohiya, ilide, anapod sa imbensyon in sarong fire extinguisher, ball, na nakakatabang para mapugulan ang sulod sa sarong lugar. Sigun sa mga nakaimbento kayo ni, kumpara sa tuuda na fire extinguisher na difficile operate, ang ilide, kay puwan sa nang ikabit harani sa mga saksakan, ilaw asin manlain-lain na parte ka na rong asin appliances na pwedeng punan ng kasulo. May kakayahan ning mag-detect ng aso asin kalayo, asin automatikong ma-burst o masabog para mapugulan ng kalayo. Kapareho kan mga kemikal na nasa laog kan fire extinguisher, iyo man na nasa laog kan ilide na napatunayan ka mga eksperto na epektibo sa pagpugol nin sulo. Ang ilide pwedeng mabakal sa kantidad na $80. Toryang naiiba! Pinatunayan kan French cheese company na Duraflo ang sa indang tibay sa pag-ibo nin cheese makalihisindang magluto nin dakulang fondue na uminabot sa 4,800 pounds. Gamit ang sarong dambuhalang kalderong tanso, nakapagrehistro ang Duraflo nin Guinness World Record title na largest
cheese fondue. Para makaluto kaini, nagamit sindanin 40 pidaso nin Camty cheese na tinipon sa laog nin 21 bulan. Saka hinaluan nin white wine na Chardonnay asin Savagna, 4.4 pounds nin bawang, 3.3 pounds na puting paminta, asin 121 pounds nin cornstarch. Opisyal ining pigmidbid kan Guinness World Records. Nadaog nin daan record kan La Chaux de Fonds sa Switzerland na nakapagluto nin 3,175 pound na fondue kan 2009. Pebrero 27 kan taon 1945-1945 kan pagdeklarar ni Douglas MacArthur bilang representante kan Amerika para sa pagtao sa giraray nin responsibilidad asin otoridad sa Commonwealth nin Pilipinas. Ang deklarasyon na pagbalik nin otoridad asin responsibilidad sa Commonwealth kan Pilipinas nagpuhon kan Oktubre 23, 1944 sa Tacloban, Leyte kay si Presidente Sergio Osmeña. Sa ginibong seremonya sa Malacañang, pigdeklarar ni Presidente Osmeña na ang mga sanga kan ekotibo asin judikatura nin gobyerno bilugon tulos nangapudan man si Presidente Osmeña nagamos na nailihir na opisyal kang gobyerno sa panahon ni Giyera. Kadagdag niya itong barata. On assignment mga tugang Joshua James Bino. DCGB on assignment. Joshua, please come in. Good afternoon, sabi Sir Mahal. Good afternoon, Jasmine. Good afternoon sa mga parantabay. Maswerte yun man na munisipyo ka na Kamalig, hindi sa probinsya ka na Albay. Dahil sa duwang dakulang proyekto na nakatalaan na umusbong digri sa mga maabot na bulan sarong Super Health Center duman sa Barangay Ilalawan Inuduan na Kamalig Super Health Center ini asin bangunnya naman ining may set of meetings, incentives, conferences for education and sports building nakatalaan man na kondusiron na groundbreaking ceremony kung nga na oras din dito sa barangay Tinago sa munisipyo ng Giraray na Kamalig. Kung kaya nakulang kumbaga swerte para sa mga taga-munisipyo sa Kamalig at mga pagparaming na munisipyo dahil ang duwang nakulang proyekto na mabutwa dito sa sabing munisipyo pagabot sa panahon na marirefer na mga proyekto ini. Tuman sa barangay Iluduan, partekan natin mensahe ni Ato Bicol Congressman Zaldico lagi na proyekto ini na pinag-pusog na pinag-susugertan na Ato Bicol Party List dahilan dapulang tabang ini para sa mga taga-Kamalig sa iba pang pagparaming na munisipyo sa probinsya kan Albay dahilan doon na tutuhan na mag-rayot magtuman sa Manila para magpabulong atin ang target na sabi ng Congressman Bicol Region ang taro sa maging sikat na rehiyon sunod sa Metro Manila. So kaya nakalinya na ang mga proyekto ininat ang pagpapakarayman at supply ng kuryente sa ngayon ng pinagburutuan ng iba pang mga development araw ng Super Health Center duman sa barangay Iluluan kan Kamalig kumbaga tain pag-abot sa pagtatao ni na serbisyo siguro sa Saldico ining Super Health Center na ni na ibubigtas duman sa Iluluan kan Kamalig kumbaga magtuon sa detection ng mga hilang sundo sa treatment asin na pagbubulong kompleto na bago ni Sir Mar and Jasmine. And mapapakitabangan ini bato sa nakan Kamalig, tuloy kan Dinabatan, and Hubiligar, and iba pang mga pagparaming na munisipyo na bumbagagay na masyadong maharayok igwana ng Super Health Center na mapagbarahan pangalit ng makapagpatok at adetect kung may hilang ang sarong individual asin formalmente na makapagpabulong. Siguro sa Saldico, nagkapirasa na ini sa mga proyekto na pinag-consider, pinabangan sa Bicol Party List, pangalan ng makatuaning pondo sa national government, pangalan ng makapagpatagpapita, mas patundakol ng mga health center di sa probinsya kan Albay. Tumatandaan, bigyan na ng Guzman, kuning Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC, dating tigapot na PFPH, sarong ngayong papahiwason na ospital dating nasa 200 plus bed capacity
pag nakatapos na na proyekto sa nasabing hospital na yung 2,000 plus bed capacity. And after dyan, sa iba pang mga municipios, araw sa Kamalig, mabuto man ining super health center sa Barangay Bululawan. So, sa ongoing na programa para sa groundbreaking ceremony naman sa ining MICES meetings, incentives, conferences for education and sports building na ipapatugdog sa Mandigdi sa Barangay Tinago sa munisipyo kan Kamalig. So nakulang muritin training na pwedeng maging venue pag man lain ng mga aktibidades na pwedeng gibuhon ka na local government unit ka na Kamalig o iba pang mga aktibidad na gustong implementar kan barangay, kan munisipyo asin kan mga residentes na mapapakinabangan na ang mga konstituentes sa nasabing munisipyo pag-abot kan na panahon na kumbaga matugdok and matapos na ini. Ining mga proyekto ini parte kayo na 2024 budget na kumbaga pinabot na ng 2025 para sa magkagamit yung implementasyon kayo ng mga proyekto and kumbaga magkakaigwa kayo ng digdig sa probinsya Kanalbay dahil man sa tabang at pag-consigir ng Congressman Salvador and ibang mga pagyariba sa Bicol Party List. So partami Sir Mar, mo na yan na tagdag na itong istorya live weekly sa Barangay Tinago, munisipyo kan Kamalig. Kaya si Boy Mato sa Mobile, Josh Camino, PCTV. Thank you very much, Joshua and Boy. Sharing man si Jimmy Nasalita. Special coverage po yan dyan sa Kamalig, Albay. Leandro Santo, hello kay Lorna Plaza. Sharing man si Evangeline Llagas at saka si Manay Eden Thompson nakantabay. Diba ang tapon istorya, ali po dyan sa luwas, on assignment, Jimmy Nasalita. DCGB on assignment. Chief Jim, please come in. Kapanagusan ka na programa digdi sa Barangay Tinago, Kamalig, si Kong Joey Salcedo, kan 2nd District nagtataram. Mayor Kaloy. Kamalig deserves more than this. We must dedicate this kung ginagawa natin dito to people who make Albay proud, and that is the people of Kamalig. So let me dedicate this message to the people of Kamalig, whose unity has inspired any leader to make sure that their needs are met and that their dreams are achieved. Let me dedicate this to the DRR director, si Dr. Negret, because Kamalig was always at the forefront and was the basis for the fact that on the second term of Kaloy, when I asked for Kamalig to unify the entire Sangguniang, because before we couldn't create the department or the office for DRR, and then Kamalig responded, the entire state won in that period, and therefore let me dedicate this to the most persistent and imaginative tourism official, Jed Villanueva, who guided me to the Kamalig tourism circuit na halos lahat po tulong po ni ito Yaya di pong tinampo pasiring po ni Itwinan. Hindi ko na ubusan po halos patilog po na Albay. Kamalig can be proud. I must also dedicate this to your entrepreneurs, sa Gabus po, to your artists, to your cultural workers. The best chocolate now is from Kamalig. From nowhere, suddenly Kamalig is the center of all chocolate production. We have to dedicate this course to the political leadership of Kalay Balde, who was so siya na makulit, kundi was been able to justify, kasi alam niyo ba ang mga projects na dito sa Kamalig? Well, walang right of way acquisition problem. Madali po mag-implement ng mga proyekto dito sa Kamalig. Mas sinabot namin duwang sementeryo, pero
sabot nga, hindi kita mabuhay, hindi kita italbot. I could only say na the future looks better, brighter, and I think every leader who comes to Kamalig will come out more inspired and to do more in order that the dreams of every Kamaligino will be achieved, especially for the children. I must also dedicate this to Junapa, who is our tourism champion, who is our handicraft champion, even to the former owner of this lot, Nona Flores, for her candies and everything. Wala pong iba sa buong Albay kung saan mukhang there is a confluence of almost everything that's needed so that Albay can fight and be competitive in terms of tourism, especially foreign tourism. Now that we Secretary of Land Transportation has committed na and nagbisita na po dun sa Daraga sa amin yung technical assistance ng ADB for the PPP of the Bicol International Airport for an international operator where it will be bundled. I mean, Daraga will be bundled, the airport will be bundled with Puerto Princesa, with Tacloban, as well as Iloilo and Bacolod, so that it will become a circuit on its own, kung saan ang Albay ay lagi mong kasama. So we expect that within the next 18 months, we will have our own international flights para po saan naman yung babagsak, kundi agad-agad. So, I can go on and on the prospects of the economy because ako po sa ekonomista, 7 na taon po ako naging Presidential Economic Advisor, naging Presidential Chief of Staff, luwas laog sa Malacanang, pero it has to take a Chairman Saldico in order for our dreams to become true. Kaya I owe it to him na halos kapos po poon sa Legazpi, sagpot sa ultimo, sa Libon, gabot si Guapo ang kada banwaan, i-Meiser. Dahil po, pinunang ko po yan na kanako, siyempre, pwede marinig si Salvi. Tapos, pigsabi ko saya ang konsepto ng Meiser. Talagang inspirado siya, kaya binagtatan niya gabos. Kaya, I'm sure that Albay is ready for the tourism boom, and the most ready is definitely Kamalig. Thank you po, Chairman Salvi. Ang tugang po niya, may speaking, natalamdaman. So, bahala na po kamong na puumawang kunakutaan sa kanyang Vice Governor. Then, she's a tourism graduate of UP Diliman, cum laude lang. Kaya naman ko mong pangagpag. We will have the most able Vice Governor in our life. So, Us mabalos po sa Indo, as in, galing na pagpadaba sa ko, buon pa ng 2007 sa Gudunyan, then daw pagpapabayaan, kaya tapos sa kuya pigigibo na antiwala ng sinubli ko, sa kuya pong ibabalik, sa paagi po, ng dako na proyekto, maray na pakiriba, as in, dako ng programa. Diyos mabalos po Kamalig, not for showing the way. That one, when people are united. Second, when leaders are visionary. And third, that the people themselves will enable the entire community to rise. And therefore, people like us can only do except wala ko kami magawa, kundi talagang gawin ang mga kailangan para po mas lalong ma-achieve ng ang ating pong mga pangarap. So, Diyos mabalos ko sa inyo sa pagpayaba sa ako, di ko po pamamaliknan. Iibog ko nga amin to deserve your trust, your love, and your affection. Thank you very much. And maraming po. Yan po mga toga. Congressman Joey Salceda. Kami nasalita din si Jimmy.
Thank you very much, Jim. Makatugang yan ang panggabilugang hasta ng alas 12 mga bareta. Pinipresing kinalap sa DCGB News Base na nakalis na 6 oras. Sa barang po ni Angel Mustasa, katuwang niya sa pagsurat kang bareta. Si Kuya Nen Flora sa lado technical, kabilo na persa ka Mega Force Patrol. Kami po ang sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardela Daigiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta, unyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa